Mandasikayi mandizibulisele namhlanje ngale mini yesine kule veki siyileqayo yokuqala ka-August. Ndifuna uthetha ngale comment and then sendidlulisa enye into. Uthi usisithesi ukhulisa umntana kabrother wakhe waswelekayo. Ewe, lo mntana bekhuliswa ngumakhulu and lo mntana ukhe amothuse amane sithi makhulu xa ejonge yena like yena aye othuke. Sisithesi ndiyayithanda le comment because itsho yandidlulisela kwinto ekudala endifuna uthetha ngayo apha eningade ndithethe ngayo, so indikhumbuzile. Kukho igama elithi shape shifters, shape shifting. Laa nto bana umntu athi ajike abe sisilwanyana or ajike abe yinto ethile, which is yinto eyenzekayo apha ebantwini because we are energies. Remember, siyi-energy and omkhulu bethu noogogo bethu noobani abaswelekayo bawuhlala bevela apha kubuthina. Yiloo nto xa uhamba esitratweni ngenye imini uve kusithiwa heyi awusafani nomakhulu wakho, heyi awusafani nobani bani, heyi kutheni xa unomsindo ufana notamkhulu wakho, heyi kutheni xa ulenti kusenza into ethile ufana nosisi wakho ntontoni. Usike wangu-odwa ke namhlanje. These are the things that people will say about you xa umuntu eswelekile. Into ndiye ndayiqaphela ke kobomi siphilayo, njengoba bezama ufihla ezi zinto zoba funeka siyazi into ii-energies are real, ancestors are coming through energies through us. That's why they say we do not die, we multiply, because singabo sihamba singabo siyajika sibe intoni. Like mna okoko kumama meswelekile, people the only thing abayibonayo babona yena ngokwapha kum. Nam ezinye izinto ndiye ndothuke nqomba kutheni ngathi ndingumama am namhlanje, hey kutheni namhlanje, yabona. So this is what is called shape shifting. But i-shape shifting inarrayithwe as into erongo kule system siphila kuyo. Yenziwe ewe yona ikhona i-kind of shape shifting le ibhidayo, le yomntu ojikayo. Mhlawumbi aba bantu uthi xa uhleli nayo ufumanisa uba hayibo lo mntu uyakujikela because people shift babe yilento bayiyo abe sisikhohlakala athini na. So yenziwa into enobugqirha ene-witchcraft only, but inyani le into bana yes i-shape shifting happens just like any other thing. Quantum jumping, naleyo vuka ebusuku lele uzihambele, there are a lot of things that are happening. So there is that thing called shape shifting. Ngela xesha umntaka bhuti wakho ekubiza into yoba ngumakhulu kuzube nyhani ebona yena apha ebusweni. I've experienced this naloo ndimkhulisayo mna kuqala, I've experienced this nabantu abaninzi. Nam ndikhe ndithi xa ndidibana nomntu othile ndifumanisa uba yhu nanku ubani bani, like ndibona umntu owaswelekayo or ndithini, ndibe ndiyiqonda ngalaa moment uba yilaa energy yalaa mntu, and I have to remember what do they represent kanene, babephila njani apha